Click. Dapat nag-click. Okay. Click. Okay. Tapos ilagay nyo sa one position lang. Yan, yung mag-aaron na siya ng power. Yan. Tapos hold nyo hanggang mag-C. Yan, tapos pedal, sagad. Pag nasagad nyo na, press isang beses. Yan. Tapos start. Okay. Walang check engine. So next natin yung pag-connect sa Bluetooth. Evo Extreme Pro. Evo Extreme Pro install. Open. While using app, confirm. Yan. So, Bluetooth. Okay. Switch on yung Bluetooth. Ay, naka-on na. Patay pala. Yan, connect. Tapos isa pa. Okay. Connect mo pa ulit ng isa. Dapat hindi naka-device syncing. Yan, dapat hindi naka-device syncing. Tapos pindot mo to. Up. Yan, your device is connected. So okay na. Okay. Off mo muna.